Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boga Ojca, a zgromadno Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sestre kniezu, lubi osadni, rade zetkamy się dżęca tu pod cyrku, so byśmy zgromadnie świadczyli Bożą mšu, czeszczowali dżęca osobitego świętego, na który zakład Jezus Cyrkej dał zapołożyć. Herzlich darf ich Sie begrüßen hier zum Gottesdienst in Crostwitz zum Folklore-Festival, das 15. inzwischen. Wir haben in den vergangenen Tagen hier am Ort sehr viel gefeiert. Wir haben in allen Feiern auch daran gedacht, was unsere Vorfahren vollbracht haben, im Vertrauen auf Gott, der uns auch heute zusammenführt zu dieser heiligen Messe. Brothers and sisters,
It's a beautiful day. Okay. I'm glad to hold this holy service together with you. Let's praise the Lord. Uznavam Bogu všeomocnému a všetkým, za se nezvršil, myslo, prešlo, krieniajo, a dobro zametujo. Moja vina, moja veľká vina, voda Božu, Božu stajnu Kniežu Mariu, všetkých angelov a svätých, a vás všetkých, modlite sa za mne, Es erbarme sich unser der allmächtige und gütige Gott, nehme von uns Sünde und Schuld und führe uns zum ewigen Leben. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Módlmy się. Wszechmocny Boże, dżęsniejszy wysoki swidzień światuju apostołu Petra, Pawła napełniona ze świętej radością. Schenk uns, Herr, dass wir in allem, was wir tun und beginnen, nach deinen Geboten handeln, die die beiden Apostel Petrus und Paulus stets vertreten haben. Darum bitten wir dich, der du lebst und herrschst in Ewigkeit. Amen. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen ließ der König Herodes einige aus der Gemeinde verhaften und misshandeln. Jakobus, den Bruder des Johannes, ließ er mit dem Schwert hinrichten. Als er sah, dass es den Juden gefiel, ließ er auch Petrus festnehmen. Das geschah in den Tagen der ungesäuerten Brote. Er nahm ihn also fest und warf ihn ins Gefängnis. Die Bewachung übertrug er 4 Abteilungen von je 4 Soldaten. Er beabsichtigte, ihn nach dem Paschafest dem Volk vorführen zu lassen. Petrus wurde also im Gefängnis bewacht. Die Gemeinde aber betete inständig für ihn zu Gott. In der Nacht, ehe Herodes ihn vorführen lassen wollte, schlief Petrus, mit 2 Ketten gefesselt, zwischen 2 Soldaten. Vor der Tür aber bewachten Posten den Kerker. Und siehe, ein Engel des Herrn trat hinzu, und ein Licht strahlte in dem Raum. Er stieß Petrus in die Seite, weckte ihn und sagte: Schnell, steh auf!
Da fielen die Ketten von seinen Händen. Der Engel aber sagte zu ihm: Gürte dich und zieh dir Sandalen an. Er tat es. Und der Engel sagte zu ihm: Wirf deinen Mantel um und folge mir. Und Petrus ging hinaus und folgte ihm, ohne zu wissen, dass es Wirklichkeit war, was durch den Engel geschah. Es kam ihm vor, als habe er eine Vision. Sie gingen an der ersten und an der zweiten Wache vorbei und kamen an das eiserne Tor, das in die Stadt führt. Es öffnete sich ihnen von selbst. Sie traten hinaus und gingen eine Gasse weit, und sogleich verließ ihn der Engel. Da kam Petrus zu sich und sagte: Nun weiß ich wahrhaftig, dass der Herr seinen Engel gesandt und mich der Hand des Herodes entrissen hat und all dem, was das Volk der Juden erwartet hat. Wort des lebendigen Gottes. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a Timoteo. Querido hermano, ha llegado para mí la hora del sacrificio y se acerca el momento de mi partida. He luchado bien en el combate, he corrido hasta la meta, he perseverado en la fe. Ahora solo espero la corona merecida con la que el Señor, justo juez, me premiará en aquel día, y no solamente a mí, sino a todos aquellos que esperan con amor su glorioso advenimiento.
Cuando todos me abandonaron, el Señor estuvo a mi lado y me dio fuerzas para que por mi medio se proclamara claramente el mensaje de salvación y lo oyeran todos los paganos. Y fui librado de las fauces del león. El Señor me seguirá librando de todos los peligros y me llevará sano y salvo a su reino celestial. Palabra de Dios. Boże Słowo jest słowo żywienia, na nie słuchamy. Jest Bóg z wami. A z Twoim duchom. Ze światosczynia po Mateja. When Jesus went into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others Elijah, still others Jeremiah or one of the prophets." He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter said in reply, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus said to him in reply, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my heavenly Father. And so I say to you, you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of the netherworld shall not prevail against it. I will give you the keys to the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven." Gdyż Jezus do okoliny Cezareje Filipowej przyjdzie, woprasza so swoich uczników, za kogo maja ludzo Syna Człowieka. Wonni odmówichu, jedni za Jana Kczynika, drudzy za Eliju, drudzy za Jeremiju, albo jednoho z profitów. Won im rekne, za kogo pak macie mnie wy. Simon Peter odmówi, Ty sy Mesjasz, Syn żywego Boha. Jezus jemu na to odmówi, zbożny sy Symanie, syno Jonasowy, dokeż miasto a kryjny z ci to wozewiłoj, ale mój wódzki się niebiesach, a ja ci praju, ty sy Peter, skała, a na tej skale założył swoją cyki, a wrota heleju nie przemoża. Tybi przepodam klucze niebieskiego królestwa, aż toć wiazasz na ziemi, budzie niebiesach zjazane,
aż dojść kuli rozwiązasz na ziemi, będzie tyś w niebiesach rozwiązany. Dobre poselstwo naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezu, lubi ostatni, lubi hostčo. Za czas naszej swiedzenskiej dekady sme dożywili tu w osrecz Crostwitz wulku rjanu jednotu. Jak prajenie za 800 lat osady a gminy to je pozbudžowało, a symy zawierno rec to je silniło. Tuta festiwalna niedziela dżęca dycha silnu energiju tych zajszłych zetkanjów, a też swojsku. Sme si toho vědomí, że nie jest to šo, štož bie, štož je, radziło, jenož tak samo ze siebie, ale so radziło nasze dowierzedla, a dokiż jak każdy so nastahił, so zapszanyć dał, każdy to swoje przynoszował. Jako wasada sme rec, sme darili a dostali wulkotny opokaz naszej wiery, wiezo za wasadu, ale też za cały region. Cyrkej, toryka wiera, raje w naszym żywieniu stajnie centralną rolę. Zmicze się, gdyż chwilę potom w biegu licznego czasa knihu, która się wyszła, ladajcie do niej, myślcie na naszela korysze zariadowania, któreż jeszcze smieli dożywić, sobie ugotować. Myślcie na dżens, tu moko mi, któreż nie tu zromadnie mamy, co to ryczy o tym zakładzie, na którym stoimy, z którego sem tole co, coś je, się zariadujemy. Na czymś my podziel. Myśmy dali, a damy so do służby zacz. Tak staj to czyniło toho runja Peter a Paweł, któreż ma taj dżens swój wopomnienski dzień. Za młodu cyrkej był Peter z garantom jednoty. W naszych dniach pokaza so to o siebie w bamszostwie. W Pawłowie mamy wuznawarja a misjonara ludów. Człowieka potakim, który się wiedział drugim so zbliżyć, a im to najdrohotniejsze, co się za siebie spoznał, odkryć. Peter a Paweł smete so hordzić z toho, że je knie sam jeju za apostołów postawił. Gdyż czytamy a ladamy, sztuje Peter był, potom je to osoba, która rysuje so nam jako niepowalna, jako stajnie wuznawaca. Słyszymy, jak on rekne, ty si tun Mesias, syn wiecznego Boha. Prawie je odmówił. Wiemy wszak też, to noch chcemy zatahić, wun nie jenoż prawie odmówić wiedział, on je też człowiek, któryż fatalnie zaprahi, ale przy tym nie je ostał, wun je so nakazał. To jeho wuznamieni. Paweł so sam w liście Galatam jaradere przedstawia. Wotorenia sprawnie powiada o sobie, o swoich kmanostrzach, o swoich zmylkach a słabostrzach, o swoich nazonieniach, o swoim pomiarze k Bohu samomu. Na te właśnie wuči. Człowieka jest nam dżens przedstawitaj rozdzielnego charaktera. Wobaj wiestaj so zariadować a podriadować. Paweł sam silny charakter przypoznaje nawodnictwo Petra. Wiemy też, że Peter naopak przypoznaje jaka dobre kuwanie Pawła. Ladają na nieju, prosimy dżęca, bo żonuj nas na jeju zastupnictwo. Niech da też nam tak otvorenym być, kajż himaj. Wieso? Drudy zdarza so nam świeci daleko zdaleni od żywienia naszego czasa być. No chcemy so tak rade sami z nimi przyrunować, dokiż
skadža hichtla ve nas prašenje za svojskej sviatosću, a to Boža da. Cyrkiew však uči, że je każdy z nas powołany k sviatosći. Sviatosć je nešto neušedného, nešto, što ještě šedne překročí. Jara rady so sami do tajkoho světła nie stupimy. A sprawne prajne nie trebamy też. Dosaha, zo na šedny dzień tak zriadujemy, zo przez njun świadczenie dawamy o swoim usmiereniu, o swojej wierze. To przysporja żywieniu. Tak, jak to w zajszłych dniach czynili, a kajż bodał, co nam to przychodzi, też radzi. Niech Bóg nas tomu żonuje. Brothers and sisters in the Lord, in one of the most famous places in Rome, St. Peter's Square, they stand like two pillars. Saints Peter and Paul, the two apostles we celebrate today. Two strong personalities, two very different paths in faith. And yet together they form the foundation of our church. Without them, the Christian faith, as we know and live it today, might not exist. And yet, for all their greatness, they were human, just like us. Peter denied Jesus. Paul once persecuted Christians. And it was precisely these two whom the Lord called to carry his gospel into the world. Why? Because they understood what truly matters. God gives life, God gives joy, and God gives deep and lasting peace. And this joy we have been able to experience in these past days, not only in church, but also here at the International Folklore Festival. Anyone who takes part can feel it. Music, dance, color, people from many nations, and yet one shared spirit. People sing, dance, speak to one another, even if they don't speak the same language, and still they understand each other. This is no coincidence. This is living connection, because joy opens hearts. And that is exactly what faith wants to do. Open hearts, create connection, share joy, make peace visible and tangible. Peter and Paul were sent by the Lord into a world full of unrest, tension, and uncertainty. And what did they bring? Not a complicated religion, not sweets, but the good news. God loves us. He walks with us. He gives new life through Jesus Christ. And that hasn't changed. We too are called to be bearers of this joy, not through big speeches, but through small signs in daily life. A kind word where there is usually only complaint. An open heart where people are different. A steadfast faith even when the wind blows against us. Brothers and sisters, what our world needs are people who believe and let that belief shine. People like Peter
and Paul. These saints weren't angels, but human beings who took God seriously and who carried a joy that was contagious. Amen. Božo, dżakuni świecimy jako festiwalna osada w Bożej mszy. Viele Menschen haben in den vergangenen Tagen geholfen, dass wir feiern können, Gottesdienst feiern können, dass Gutes geschieht zum Wohl der Gesellschaft und unserer Pfarrei. Dżakuni jest my za nasze dożywienia, wiemy, że do przychodu ladają nam dalsze nauki do ruku ladają, to dla prosimy Cię Bożo. My tu wszystkim pomocnikom ich nałożono prostwu. Prosimy Cię, Wuswisch nas. Begleite alle Verantwortlichen des Internationalen Folklore-Festivals in ihrem Denken und Wirken mit dem Geist der Einheit und des Friedens. Wir bitten dich, erhöre uns. daj nam przy wszym zaweseleniu nic zabyć na wszystkich tych, którzy w tych dniach na niekajkie ważne wnuzy byli. Prosimy Cię, Wuswisch nas. We pray for all those who bear responsibility in politics and business. Let them act for the good of all. We ask you, hear us. przewodzi tych, którzy za czas próżnin w oczastwinie pytają. Spocz dobre, nowe nazonienia, a skróć, što się dobre wujiło. Prosimy Cię, Wuswisch nas. Recibe en tu reino a todos nuestros difuntos y dales tu paz eterna. Te pedimos, escuchanos. Boże, Ty si nam swojego Syna Jezusa, naszego knieza posłał, żeby nam jasne było, što je nasz zakład. Przez nam spoščenu światu księcu sme Twoi. Da nam dalej łupszo poznawać, że Ty nas przez swojego Syna w obsane k sobie wiedziesz, ki se żywa a kralujesz bo wieki na wieki. Amen. Pai nosso que estais nos céus, tudo nós queremos dar. O pouco que nós fizemos, também vamos ofertar. Pai nosso que estais nos céus, tudo nós queremos dar. O pouco que nós fizemos, também vamos ofertar. Abençoai a nós.
suspirando por amor. Abençoai a nossa oferta. Olhai os benditos que sofrem, sem ninguém, nem lar, nem pão. Aos homens Deus quis falar, e a terra o Filho mandou, a todos veio anunciar. O reino de Deus chegou, aos homens Deus quis falar, e a terra o Filho mandou, a todos veio anunciar. O reino de Deus chegou. Olhai, Senhor, nós vos pedimos, a fome que existe no mundo e a pobreza dos sem pão. Olhai, Senhor, a vossa igreja, com ela nós caminhamos, de mãos dadas com amor. Lasst uns beten. Herr unser Gott, das heutige Hochfest, Peter und Paul, erfüllt uns mit heiliger Freude. Daj, zobukmy sobie všimili pokaz na Teu, przez który już jest wiera szirić poczęła. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Kniez budź z wami. A z Twoim duchom Pozbieńmy w utroby. mamy je przed Kniezą. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Hudny a sprawny Twoje. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczyn stajniasz udzie, dziękujemy Knieże Święty Wyceszego, mocny, wieczny Bożo. Uznałamy, zose wulki swoich świętych, a dziękujemy soczyn za apostołu Petra Pawła, kotraj staj stupaj cyrkwie. Peter je jako pryni wiru do Chrystusa uznał, a ze świętego zbytka Izraela prynych chrześcijanów gromadził. Paweł jemie z pohanami świadczył za knieza, a tak był wucze ludów. Na wszelakie ważne staj obaj służyłaj tej samej cyrkwi, a dostałeś zgromadnie kronu żywienia. Toho dla śpiewamy z angelemi a ze wszemi świętymi Twoją chwałę, bez końca wyskają.
Bože sviato su kniže, žuloš je sviatosče. Tohodla přikádžame před Tvoje obličo svičo zjednočení sily cyrkviu priniđen tyđene jako džin, na kotrym się so Chrystus zmrtwy stanął, przez Niego, kotro se k swojej prawicy powyšił, Cię prosimy. Posvětu Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predacowun dobrowolnie czerpieniu uda zawun chleb, dziakowasze so, łamasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowasze so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychów. Czyńcie to, na mnie wspominają. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Wspominają tuż niebieskie wódczyny Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch zbożnienia. Dziękujemy so Ci, że Ty nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym, do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkiew, po všej ziemi rozbrojenú a wudospełnieniu w lubości. Gromadźe z naszym bamszom Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchunstwom. Spomnij też na naszych bratrów a nasze sotry, koci su umreli w nadzieji, zo zrowa stanu, a przyjmij ich a všetkých zemretych do światła swojego oblicza. Smiej so nad nami všetkimi, prosimy Cię. Spošť nam wieczne żywienie ze zbożnej Boha rodzicielku knieżną Mariu, ze świętym Józefom, ze świętymi apostołami a všemi świętymi, koci so Ci ze všech wieków spodobają, zo bychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego z Nim habenim, dała Ci Bożą wszechomocny wódcy, jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodowność, wieki na wieki. Recepti salutaribus moniti, et divina institutione formati audimus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam, zmij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni,
a především za mučeniem věstří očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje je królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieže Jezusa svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svůj pokoj vám dávám. Prosimy Cię, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Amen. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geiste. Lejče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta. Neže nisem hudny, sobie zastąpił pod moją cyku, ale jeno praje słowo, a ustwowi so moja dusza. Amen.
amor, e depois que se esvaziam, no vazio se angustiam e duvidam de você. Você chega perto deles, mesmo assim ninguém tem fé. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Eu me angustio quando vejo que depois de 2000 anos, entre tantos desenganos, poucos vivem sua fé. Muitos falam de esperança, mas se esquecem de você. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Tudo podia ser melhor se o povo procurasse nos caminhos onde andasse, pensar mais no seu Senhor. Mas você fica esquecido e por isso falta amor. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Colaborei.
Modlmy się. Knieże Bożom, Ty nas posłonił ze świętym sakramentom. Daj, żebyśmy klipłamają z łaskę uczby apostołów. Schenk uns, allmächtiger Gott, die Einheit in Liebe, die durch deine Apostel uns übermittelt ist. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Niech Bóg z wami. A z Twoim duchom. Wszechomocny Bóg, żonuj was przez naszego knieza Jezusa Chrystusa, kiże swoją cyrkę na zakład i apostołów założył. Amen. Świętaj Pietra Paweł, staj Chrystusowe poselstwo mużne uznawałoj, bo skróć też was na jej zastupnictwo, żebyście za prawdu wojowali. Amen. Przykład apostołów skróci waszą wieru, a ich zastupnictwo dopomaj wam do wiecznej domizny. Amen. To spoštvam trojenitki Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Życzę pokoju.